Nai, Sir Amarsing Tisso, Honorable MP, alangli. Lapotsi ning arongpiklo, pini apor ta pi apot, pen laso jitu memorandum itum dam ipi. Laso memorandum ipi la nelitum de klemlo, ako lapen Bokajan MLA Doctor Numal Momin. Tiri pi pen chenglok, ahin ahin pen kevang Karbi Lo Kacharli Asong, ning kachinghon nei, ning kachethe nei, alanglitum dak chetong apsara abangphu aphi do-an aphan neli laso amei along nangchetong long apot, lapen laso amei along neliphan laso avaikang nangkepi apot chetong rapsar lapen ke anparta me tiripi ameiphu Buddho Terang akehai, Konjungbang Barnabas Killing akehai aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Mohai tame neli prangjong dak pini mei kephai alamthe tame Barnabas Killing akehai thanlo, Konjungbang. Lapen anparta me Hemprek kehang aphurkimo ilitum along hu kecheng pen 1986 pen non an hangbom vangbom pen ingtontepin lapen phutplepin Parliament along lapen ke Assembly along pen chenglok Central Minister atum pen kachingki kachethan lapen anparta me Chief Minister atum along pen kachingki kachethan, lahai alam aputhak tame tokjir penta ilitum aphan nangpachinilo lapen ke alangli waita klarsa pen ilitum aphan nangthanlo, lake ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, Ojit Timung akehai pen ilitum arjulonglo. Lapen anparta me hu student politics pen Karbi Lo Kacharli Asong ameiphu, tiripi ameiphu alangli, meiphu Amarsing Tisso akehai vangbom vangbom pen non alangli MP keman an lahai angdeng kopisi keklem kedam, Hemprek aputhak pen chenglok alangli keklem kedam aputhak lapen Karbi Anglong aphurkimo Hemprek kelam aputhak tame alang kachini an aputhak tame ilitum aphan waita klarsa pen nangthanlo don manglitum. Don manglitum, ilitum Karbi Anglong akangchir nei, mate kar-i nei ke ilitum kaita ilitum chipu vanglo lapen ingtontepin pen Hemprek. Ojit Timung akehai ta thanlo, mo waita klar thanlo. Jeni Mohan sir, lapen dothulang, ilitum kachepapon along chetongdundedet sitame ilitum kopai keme pen chetongdun thu do. Howraghat MLA Dorsing Ronghang sir akehai, dothulang ilitum Hemprek apharman chesong rapet Panchas Dikoma President Ajit Timung sir akehai, lapen dothulang si nelitum sonni points ke lalo, isi abang ke nelitum labangso Karbi Lo Charli Asong 1959 pen nelitum labangso asong ingtangkring pini tame nelitum arjabom, lasi pini nelitum kedamtang la non tovar kepatheji pu pen amatsi la highway atum nangpunlo, la tovar an la office nangdai lap amatsi latum nangpunlo, amatsi lasi exclusion and exemptions of KSA office land from National Highway upgradation. De, nelitum non la tovar kepathe along athema nelitum dak lang nanglo te la gate ta nelitum kethedang, lapen dak ta nelitum ko-an leaders mane kedak kachimo, kachikimo sai nelitum dak, nelitum kepon do lahai, lasi penang an dam pulo tangte non dak la office dai lap amatsi vangjui. Mo inut bak truck lang manang luchok nap ta kaphere nelitum labangso asong asai hem, lasi sir aphan kachiningridun abang ke un pulo tangte la asapso nelitum aphan nangpekpon asonte pusi nelitum kachiningridun. Lapen hini abang ke lalo, immediate renovation of office building, Karbi Lo Charli Asong, nelitum labangso asai hem sami penang an ting sami rak la asonlo, nelitum ladak asai hem along pen nelitum penang an students atum aphan nelitum dak skill development pen danglo, dak nelitum Karbi Riso Ejang pen danglo, dak lo kepacharli, nelitum penang an dak do, lasi non penang an Riso Ejang aphan nelitum dak hostels pen danglo, kadokave nelitum keklem ponji kemang do. Lasi sir aphan kachiningri abang ke nelitum aphan sami labangso office abang non amat nelitum thangta avepinlo, lasi labang nangpachunpi asonte pu laso ni vet appointment si nelitum pini labangso memorandum alangliphan pajirponlo. Ahut ilitum a-symbol labang ke Inglongpo lapen Kledak. Lapen ke Vangbom vangbom pen neli sitame mo pen mei pu pachinilo, 1988-89 aningkan abangke neli ta ladak amei pu manlo. Lapen aphi ta abangke neli ta 1993 ako 94 aningkan abangke neli ta ako General Secretary manthulo. La kadokave mei pu pen chenglok, General Secretary pen chenglok, a committee pen chenglok atum sitame labangso Karbi akhei lapen Karbi Anglong aphan kemeji aphan, kengkam kachijordunji aphan, kepaprangji aphan ke asin asitit nangkacharipon atum an sitame ladak klem chepaduk pensi non ladak an nangle. Karbi Lo Kacharli Asong Inglongpho la Tiripi along Central Committee pen kephapon Amarsing Tisso kehai aphan chu kedamtang parliamentary election ahut, MP election ahut alangli lamchak ateng pen Parliament along Karbi Anglong lapen NC Hills lapen West Karbi Anglong, Dima Hasao, la Longthom a-district akemang Hemprek, halaso Hemprek alam aputhak alangli Waidak Klarsa pen Prime Minister, Home Minister, Minister kedo-an, MP athengno lapen ke Speaker athengno, Deputy Speaker athengno alangli Waidak Klarsa pen lam kaningje apot ba kachiningje apot alangliphan kachoro, laso kachoro, laso amei si pini kangni alangliphan kachoro kapajir amei. Laso amei along neliphan amanpeng alohi sarpo sarpi nanghanglo, neli ta chetongdunlo, lapen ahokpetlo alanglitum kachoro nangji kenangsotlo, alangli lamchak ateng pensi Amarsing Tisso MP akehai tame dak Parliament along alangli seme abangke paplenglo lapen alangli dak ningjedun lapen ingtontepin pen private bill tame Article 244A aputhak alangli private bill tame komu hitlo, alangli la tame padun ron pensi kam abangke sayang ding abangke klemponbomlo. মত মিডিয়া বন্ধুসকল ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি বিশেষ এই অনুষ্ঠানটো হৈছে যে আমাৰ এক্স প্ৰেচিডেণ্ট আৰু general secretary, honourable MP Amarsing Tisso, তেখেত আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যনত 1988 আৰু 1989, তাৰপিছত আকৌ 1993, 1994, তেখেত দুইটা টাৰ্মত প্ৰেচিডেণ্ট আৰু ছেক্ৰেটাৰী ইয়াত হৈছিলে। এইটোৰ বাবে আমি as a Karbi Student Association এতিয়া প্ৰেজেণ্ট বডি আমি এক্সৰ কাৰণে আমি অনাৰ কৰিব লাগে। আমি যদি নকৰোঁ, বেলেগ অন্যতো কৰিব নাযাব। সেইটো কাৰণে আমি একদিনো বা একদিনটো আমিওতো এক্স হ'ব। সেইটো কাৰণে আমি প্ৰেজেণ্ট বডিয়ে এইটো নাভাবিলে আৰু ভৱিষ্যতটো কোনো ভবা মানুহ নাথাকিব। এইটো কাৰণে আমি এইটো মেইন উদ্দেশ্যটো আমাৰ ইয়াত আজি বিশেষ এইটো অনুষ্ঠানটো লৈছিলে। ইয়াত আমি মাতা পৰা আমাৰ chief guest doctor Tuliram Ronghang, ইয়াত আমি আকৌ আহি পাইছে আমাৰ দৰসিং ৰংহাং, হাওৰাঘাট MLA, আৰু ইয়াত বিভিন্ন আমাৰ x president secretary ইয়াত আজি উপস্থিত হৈছিলে। আৰু মাতাৰ পৰা আমাৰ ইয়াত আহিব পৰা নাছিলে আমাৰ বিদ্যা সিং ইংলেং, তেখেতো আমাৰ x general secretary আছিলে, আৰু আমাৰ DC বাইদেউ ma'am, x vice president আছিলে, তেখেত আজিও আহিব পৰা নাই, কিন্তু আমি অফিচিয়েল বা ৰেচিডেণ্ট হওক, তাত গৈ আমি এইটো অনাৰটো দিব খুজিছোঁ। সেইটো কাৰণে CM ছাৰটো আহিছে, তেখেতো মানে আমাৰ এক্স ইংলংপৰ প্ৰডাক্ট আছিলে, তেখেতো আমি অনাৰ কৰিব পাইছোঁ আজিৰ দিনত আমাৰ এইটো টেনিয়ৰৰ সময়ত। ভৱিষ্যত অহা কালত আমি একেলগত হেমপ্ৰেক মাতে আৰ্টিকল 244A কাৰণে আমি একেলগত কাম কৰিম বুলি এইটো উদ্দেশ্য লৈ পেলাই আমি এইটো প্ৰগ্ৰামটো শেষ কৰিছোঁ। আৰু ছাত্ৰ সন্থা বুলি আপোনালোকে বিশেষবোৰ কাৰ্যসূচী লৈ হয়, এইটোতো এবাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ছায়েন্সৰ ষ্ট্ৰীম ক্ষেত্ৰত অল অসমৰ পৰা 1 নম্বৰ আহি পাইছে, এইটো বহুত সুখৰ কথা। এইটো কাৰণে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, যিমানখিনি আগত হৈছিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, এই কেতিয়াবা আপ ডাউন হৈ থাকে। ঠিক এনেকুৱা সময় আমি সদায় কাৰ্বি আংলং autonomous council, education department আৰু আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা সদায় একগোট হৈ পেলাই মানে আগুৱাই ল'বলৈ মানে চেষ্টা কৰি থাকোঁ। এইটো সময় আমি ছাৰ্ভেটো সদায় কৰি থাকোঁ, ক'ত মানে কি হৈ আছে। এডুকেশ্যন ক্ষেত্ৰত মানে ফাউণ্ডেশ্যন পৰা ভাল নহ'লে মেট্ৰিক, হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীটো ভাল নহ'ব, যিটো চবেই জানে। সেইটো কাৰণে মেইনলি আমি ফ'কাছ কৰোঁ যে LP ছেকশ্যনত ফাউণ্ডেশ্যন যিখিনি বেয়া হৈ আছে, তাত স্কুল কি প্ৰব্লেম হৈ আছে, infrastructure, school building নাই বা ডেস্ক বেঞ্চ নাই, তাতে টিচাৰ শ্বৰ্টেজ হৈ আছে নেকি, এইবিলাক আমি ছাৰ্ভে কৰি আছোঁ। একদিনতে নহ'ব এইটো, আমাৰ আস্তে আস্তেকৈ এইটো কৰিব লাগিব, কিয়নো বহুত LP school all Karbi Anglong ইষ্ট ৱেষ্টটো আছে, সেইটো কাৰণে গৈ পোৱা নাই, য'তখিনি আমি ছাৰ্ভে কৰি আছে। সেইটো কাৰণে আমি আলোচনা কৰিছে যে আমাৰ MPও মানে বছৰত মানে পাঁচটা স্কুল নিচিনা তাৰ স্কিমৰ পৰা য'তখিনি ডেস্ক বেঞ্চ নাই, তাতে পইণ্ট, নামটো দিয়ক, স্কুল নাম, সিও আমাক সহায় কৰিব। ঠিক তেনেদৰে আমাৰ CM ছাৰো কমিটমেণ্ট কৰিছে, যাতে যেন আমাৰ ফাউণ্ডেশ্যন পৰা বেয়া হ'লেতো আগলৈতো মেট্ৰিক বা হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীটো ভাল নহ'ব বুলি এই প্ৰাইমেৰী লেভেলত ভাল হ'বলৈ কাৰণে আমি একেলগত কাম কৰিম বুলি এটা কমিটমেণ্ট আছে।